Wẽnnaam pa na n yĩm n ba yir yelle. Karambura gombe, karambura gombe, Burkina ramba karambura gombe. Angilina ya nebrena, la faranda ya nebrena. Karambura gombe pana yimba yile. Ye karambura gomna ye, karambura gomna, Burkina ramba karambura gomne. Angilina ya nebrena, la faranda ya nebrena. Karambura gomna pa na n yĩm n ba yir yelle. Karambura gombe, karambura gombe, Burkina ramba karambura gombe. Angilina ya nebrena, la faranda ya nebrena. Karambura gombe pana yimba yile. Sãn-biisi, pagb la rab sẽn kelgd b Savan TV wã, sẽn get b Savan TV wã ne woto wã ka to. Toɛɛgã tẽngrã nimero 64 n soabã la wotone. Nimero 61 sẽn loogã, tõnd goma bi-bɛɛ yelle, n gom bi-beelem yelle, n gom gãndaad yelle. La rũndã limero 14bã, tõnd yeelame tɩ d na n goma yalemd yelle. Yalemdã, tɩ rog yaa yʋʋrã sẽn naag taab woto la bool tɩ yalemd. Sã tɩ yalemdo, a sẽn yaa sags toɛ-toɛyã n kɩte tɩ b n fãoog taab n boond tɩ yalemdo. Ba yalemsame, bãmb me leb n tɩ weela sags toɛ-toɛyã. Rẽ so tɩ d na n yãls n wɛɛla bilfu n wilg yãmba. Sã t'a zagl yaa yalma, neb sãn da tõe n dɩka lame bala tɩ yaa wa yalem ning nina sẽn doge tɩ a rogmã sasa bũmb ning n maane t'a zugã pa tʋmne ye. Yalem bãmba, a yaa wa bãag buudu n be ne a soabã. A pa gãenga la a pa ned me sẽn yaa fas ye. D paat n kẽ nasaandã pʋgẽ ye. La sẽn wʋmd b nasaandã n boond rãmb tɩ encéphalopathe, yaa bãmb dãmbã la rẽ. La sã yaa ne yalem la ning tɩ yel tɩ d na n gomã, bãmb dãmbã pa naag ye. Bala bãmb dãmbã, b boaand-b la ne moodã tɩ tembende. Sã t'a zagl yaa tembende, saglg pa tõe n soaba ye. Ba yalem ning yãmb sagenda lame t'a kelge n dɩk yam yãmb nengẽ maan gũusgu n pa le maan sãange. Yalem kãng yẽ tara sãn-sõsdo. La tembendã pa tar saglg ye, yẽ pa tõe n sagl tɩ zemse. La sã na gese moorã, a sẽn gomde zamaan dãmbã pʋsẽ wã yaa toɛ-toɛɛ. Yãmb sã n leb wala yaa tẽnga, goamã yaa toore, sã n wa yaook n tall n wa kʋdg n wa tã waoodgo, yẽ me yaa toore. Sã n kẽng wa kug-pɛɛla, mikdame bee n tɩ tãag tẽn-kʋdgo, bũmb ninga boondame tɩ yʋʋrã pa yembre. Wala sã yaa wala ne yaa tẽng zamaanã wã, b sã n boonde t'a zagl yaa pe-zengo, yaa neda a yamba tolg n kii zãnga. Fo sã n pao a pa zabda ye, yẽ sã n pao fooga a pa mi tɩ fo sũurã yikame ye, yẽ la boond tɩ pe-zengo. Pe-zengã yaa wa neda sẽn dɩk bũmbu t'a zugã ki. Rɩk bũmb yaa bõe? Yãmb mim tɩ bõe-yũud sẽn be beene n sãam ninsaala. Neb nins sẽn dɩgs b teedã tɩ b zutã sãam zãngã, b tõe n sõda bãmb n naag pe-zenda. Sãn da boond tɩ peeb zergo, yaa m yeelame ye moorã pa yembr zãnge. La yalem sõorã sẽn yaa wʋsgã, nina sã wa leb wa toe tɩ b na n tʋb a zagl yaa yalem bĩndu, a zagla yaa yalem zako, yẽ fãa yaa yʋɩ tɩ b pʋtba. Sã t'a zagl yaa yalem zako, a yaa neda, a pa paoogd ned ye, la a gomdã n ba tɩ nebã laadẽ, a yalemdã yĩng tɩ b laad n gom, n mi tɩ yaa yalem goam la a sẽn gomda. Yẽ yalem zako. La yalem bĩndã soaba, yẽ tolg n pa mi a menga meng manegre. Baa fo manega yaa wa fo sẽn dɩk kaam n zɛ bõanga na n bilmame la. Dẽnd yaa yalem bĩndu. D sã n yi be n wa n yalms nins sẽn sã sõaba mosã, bãmba yam sã n yãb nebã sʋka b yaa yoalma, b pa rẽgdo la b tõga yiis gomd b noorẽ wã la yãmb bãnga tɩ yã wa yamã pa pide. Wa zãma sʋka nebã fãa sã n tar goam tɩ bãmb wa leoke, a leokrã pʋgẽ me yãmb bãngdame tɩ yã wã soaba yamã pa pide. A leb yaa neda yãmb sã n tʋma t'a tɩ maneg yelle, dẽnd yaa yãmb pĩnd n sagla sõma, sã n ka rẽ a togd n sãama yellã. Wala sẽn gom yalmã ye wa yelle n tʋma t'a tɩ pʋʋs koore, zagda kẽng n tɩ pʋʋs koorã yaa tɩ rokd zugẽ, rok tõnd me zugẽ la rok bãmb me zugẽ. Tɩ t'a kʋ yirã b tʋmem lame tɩ n ba pʋʋs koorã tɩ rok yãmb me zugẽ la rok tõnd me zugẽ. Yaa sẽn togs yẽ to-to ne tɩ togse. Yẽ pa tõog n tɩ bao a toor n yam la n lud bũmb ning b sẽn togs yẽ yire. Yẽ me yamã zẽmsa a wotone. Yalem bãmb yamã yaa wa gom tɩʋgo m dɩk bũmb ning n wĩiga wã rẽ n be ne. Dẽn nebã ra wa rɩke yalma ned zug sẽn pa vʋɩ kaorengẽ n naag taabe, pa yembre. Fo tõeme n kẽ kaorengẽ n tar bãngre tɩ n baas yaa yalma. Yalem sẽn be be n tar diplôme dãmba, karema sõma la b yaa yalemse. Yẽ mosã yãmb na n sokame tɩ yaa bõe tɩ zugã vʋɩ ne kaorengã tɩ menga yaa yalma. Pʋ-tẽere ne yam pa yembre. Fo sãn tar pʋ-tẽere, fo sã n kareme, fo bãngda tao-tao paada fo zugẽ wã, yẽ la b boond tɩ pʋ-tẽere. La yam ne pʋ-tẽer sẽn pa ye wã, fo sãn tar pʋ-tẽer la fo pa tar yam, fo tõe n yɩ bãngda la fo na n yɩ bãng yalenga. Fo na n yɩ bãngda sẽn yaa yalma. Bãngdbã sʋka, bãngdb n be be yaa yalms wa. Tɩ b sã n wa gome, bɩ neb nins sẽn nong b n pẽgdbã sũyã sãam, n pa mi tɩ zaglme la yaa n gom wotone ye. Yaa bõe yĩng t'a zaglme gomd wotone? Paa bãngda la sẽn goma wa. A rɩka a yamã n gome, la sẽn pa tar yamã, a yiisa sẽn pa segda tɩ nebã wʋme. La nina menga bee be tɩ a sãn kẽ kaorengã menga a pa kẽngd baa ni la a tara yam. A sã n yik n na n maneg yelle, a manegda yella tɩ yɩɩd wa neb nins sẽn karem n tar diplôme bɛda. N rat n wilgame tɩ pʋ-tẽere a ne yam pa tũud taabe. Dẽ n bãng bɛdẽ wã yalms be be. Ra-kãag-rãmb wã yalms be be. Yãmb tõe n tagsame tɩ fãa n pa tar yam, fo pa tõe n yɩ paamde. Paoong yaa wẽnd kũuni la tʋʋma. Fo tõeme n tar yam la fo baood n pa paamne. Dẽ pa wilg tɩ yaa fo yamã sẽn paoogã la fo sẽn baood n pa paamdẽ wã ye. Tɩ yalem ning yik n bao n paam. N gom nebã gom põasa. Dẽ dat n wilgame tɩ yamã a ne pʋ-tẽer pa yembre, pa sẽn tara pa ne ning sẽn pa tara bala n yaa yalem ye. Fo tõeme n pa tarẽ la f pa yalem ye. Wẽnnaam tõe n kõ la kũun buud toa-toaya baa naam menga tõe n kõ fame baa sẽn yaa yalem ne sẽn yaa naaba. Dẽnd sõsga limor 13 rũndã, d na n yãlsa yẽ kaane tɩ 13 sẽn watã, d na n goma pʋ-toog yelle. D bark sẽn zĩnd n kelg tõndã. Karmi buuda gomnan pa na n yĩm n ba yiri.